Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V11. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V11 fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un moteur défectueux. Ce bruit peut être causé par une usure des pièces internes ou par la présence de débris. Si vous ne réparez pas ce problème rapidement, cela peut entraîner des dommages supplémentaires, rendant la réparation plus coûteuse. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouvel moteur compatible avec le Dyson V11 et d'un chiffon propre. Assurez-vous d'avoir également un espace de travail propre et bien éclairé. Pour commencer, éteignez et débranchez votre Dyson V11. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis à l'arrière de l'appareil. Soyez doux lorsque vous ouvrez le boîtier pour éviter d'endommager les clips en plastique. Une fois ouvert, localisez le moteur. Il est généralement fixé par plusieurs vis. Retirez ces vis avec le tournevis cruciforme. Lorsque vous déconnectez le moteur, faites attention aux câbles, utilisez la pince si nécessaire pour les débrancher délicatement. Lorsque vous avez retiré l'ancien moteur, prenez votre nouveau moteur et alignez-le correctement. Fixez-le avec les vis que vous avez retirées précédemment, en veillant à ne pas trop serrer pour éviter d'endommager les filetages. Reconnectez les câbles en vous assurant qu'ils sont bien en place. Une fois que tout est en place, refermez soigneusement le boîtier en veillant à ce que tous les clips s'enclenchent correctement. Avant de tester l'appareil, vérifiez que toutes les vis sont bien serrées. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil, en enlevant les débris et en vérifiant le filtre. Un entretien régulier prolongera la durée de vie de votre Dyson V11 et vous évitera des réparations coûteuses. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.